Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Vestel'den almış olduğumuz çamaşır makinesini tanıtacağız. Yalnız bu konuda eşim Başak bana yardımcı olacak. Sonuçta evle ilgili teknolojik ürünler. Evet Başak, anlatabilirsin bize. Makineyi de göstereyim şöyle bir saniye. Evet, makine bu. Bu makinenin özelliklerinden biraz bize bahseder misin Başak? Bu makine Vestel'in kurutmalı çamaşır makinesi. 9 kilo yıkıyor, 6 kilo kurutuyor. 21 adet programa sahip. Şu şekilde makineyi bir programa geçtiğimizde direkt açılıyor. Evet. Gayet güzel bir ekrana sahip. Dokunmatik tuşları. Şurada deterjan gözümüz var. Yumuşatıcı, ön yıkama. Bu sıvı deterjan aparatı. Toz deterjan kullanıyorsunuz. Bunu çıkarabiliyorsunuz. Toz deterjan kullanıyorsunuz. Sıvı deterjan Bu sıvı kullananlar için. deterjan şeyiyle kullanılmıyor değil mi? Hayır. Bunu çıkarıyoruz. Toz Bunu çıkartmadan deterjan. toz deterjan atamıyorsun. Evet. Şurada bir ölçeği var. Kendine ait. Bu şekilde bir ölçeği var. Makine sizi yönlendiriyor. Bu ölçeğe göre kullanabileceğiniz deterjan miktarını. Şurada çizgiler var. Çizgilere göre kullanacağınız deterjan miktarını koyar. Sıvı deterjanda da buna nazaran yarım kapak, bir kapak, çeyrek. Çamaşırınızın miktarına göre kullanabilirsiniz. Evet. Bu şekilde kapatıyoruz. Makinamız 21 adet programa sahip. 6 kilo yıka, 6 kilo kurut. Bunda 6 kilo çamaşır koyuyoruz sadece. 9 kilo koymuyoruz. Çünkü 6 kiloya kadar kurutuyor. Yıka kurut 29 dakika. Bunda yarım kilo 1 kilo kadar çok acil çamaşırlarımızı yıkayıp anında kurutabiliyoruz. Pamuklu kurutma, hassas kurutma. Hızlı 60 dakika. Bunda da gene hızlı olarak 30 dakika ve 60 dakika olarak çamaşırlarımızı kullanabiliyoruz. Süper hızlı dakika. Bu çok işe yarıyor. 12 dakikada. 12 dakikada yıkıyor Evet. değil mi? 12 dakikada yıkıyor. Favori programı var. Bu favori programı mesela belirlediğiniz bir program var. Siz 60 derecede değil 40 derecede yıkamak istiyorsunuz. Bizim de geçiyor. Favori programından 40 derece ve 1000 devir yapmasını istiyorsunuz. 1000 deviri favoride tıkladığınız zaman bu programa getirdiğinizde buradan onaylıyorsunuz onu önce. Hep o programda çamaşırlarınızı yıkayabiliyorsunuz. Ekstra var. Bunun koku giderme programı var. Yani çamaşırınız herhangi bir deterjan almadan, suyla temas etmeden sıcak hava ile havalandırarak temizleniyor. Sigara kokusu sinmiş, kötü koku sinmiş bir çamaşırınızı içine attığınızda ıslanmadan yani güzel bir şekilde kısa bir sürede sadece temizleniyor. Havalandırıyor sadece yani. havalandırıyor. Leke falan yoksa Leke sadece falan kokuyu yoksa, gidermek koku için. gidermek için güzel hoş bir koku veriyor. Yorgan programı var. Yorgan programı tek kişilik yorganlar öneriyor. Zaten ağırlığını ölçüyor. Uygun değilse izin vermiyor. Bir de bu diğer makinelerde olmayan bir özellik var. Değil mi? Ağırlığı falan ölçüyor kendisi. Evet, ağırlık sensörü var. Zaman ağır olduğu zaman ne yapıyor? Sinyal falan mı veriyor? Sinyal veriyor, uyarıyor. Çıkarmamızı istiyor. Çalışmıyor makina. Sonra o ağırlığa göre de deterjan ve suyu ve elektriği harcıyor. Elektriği ne kadar elektrik harcayacağını, ne kadar su harcayacağını söylüyor değil mi bir de bu? Evet, birazdan Ekstradan. programı kullandığımızda zaten ekranda göstereceğim. Ayrıca çok sessiz bir makine galiba. Bu ödüllü bir makine galiba. Yok, bunun bir üst versiyonu ödüllüydü değil mi? Bu 52 desibel galiba. Bir üst versiyonu 38'e düşürmüşlerdi Ama galiba. gayet sessiz bir makine yani. Herhangi bir rahatsız edecek bir sesi yok. Ekonomi programı, pamuklar, beyazlar zaten bunlar standart. Standart olan diğer makinelerde olan. Alerji uzmanı bu makinemiz ayrıyette. Herhangi bir astım alerjisi olanlar için, evde bebeği olanlar bu alerji uzmanı programını kullanarak ekstra sıcak suyla durulama sağlıyor bu makinemiz. Bir de şu tuşları galiba değil mi? Tuş değil dokunmatik. Dokunmatik, evet. Şurası da dokunmatik. Dokunmatik ekranımız. Tamam, bir çalıştıralım bakalım acaba. Çalıştıralım bakalım. Şimdi biz 29 dakikalık yıka kurut programını deneyeceğiz. Öncelikle kirli çamaşırlarımızı makineye koymadan önce programımızı seçiyoruz. Önce seçiyorsun. Ona göre ayarlıyor değil mi? Evet. Yıka kurut 29 dakika görüyorsunuz. Evet. Makinamızın kapağını açıyoruz. Makinamızın kazanını da çekelim. Bakın burada yani öyle bir anlatıyorsun ki sen de. Komiksin. Tamam, çekiyoruz. Yemek tarifi verir gibi. At makineye istersen çamaşırları. Atalım. Şöyle çevirelim. Programımızı seçtik.
Seçtikten sonra çamaşırımızı koyuyoruz. Şu ekrana bakayım ben de. Koy bakalım. Koyduğumuzda Yük sensörü şu an devreye şu an giriyor. fazla diyor. Öyle mi? 1,5 Şu an kilodan fazla 1,5 kilo diyor. O zaman 1 saatte yıkar. Hı. 1,5 kilo koyarsan 1 saatte yıkarım diyor. Bizim 29 kiloya göre dakikada yükseltiyor. evet, kiloya göre yükseltiyor. 29 dakikada yıkayacağımız için azaltalım. Şöyle. Şu an indiriyor bak kiloyu, değil mi? Şu an 29 dakikada yıkayabilir. Hı. Deterjan ölçeğimizin 1/3 kadar deterjan koyuyoruz. Biz toz deterjan kullanacağımız için çeyrek kapak koyacağız. Toz deterjan mı şey mi? Aman, sıvı deterjan kullanacağımız için pardon. Toz deterjan hep alışkanız. Daha yeni geçtik sıvı deterjanı. Böyle kapatıyoruz. Şimdi o işlem tamam o zaman. Bu işlem tamam. Evet, arkadaşlar bu da eşimin telefonu. Bu da Vestel. Şu an çekim yaptığımda kendi telefonum. O da Vestel. Bizim evdeki bütün ürünlerimiz hemen hemen Vestel. Yani Türk malı. Yani sade Vestel değil de Türk malı olmasına dikkat ediyoruz. Şuraya çeyrek kapak koydum ben. Kapatıyoruz. Bu yıkama kurutma programın direkt algıladığı için hemen başta bekle tuşuna basabiliriz. Şu kenarındaki. Evet. Dokunmatik o da. Evet. Ama eğer yıkama kurutma programı olmasaydı, normal programlardan birini seçseydik, ayrıyetten kurutma da seçerdik. Ekstra seçiyoruz. 3 kurutma çeşidi var. Askıda, dolapta ve ütü kurulu. Hangi kurulu şeklinde seçiyorsanız. Bir de süreli kuruma var. 4 aşamalı. Süreli 30-60-120 dakika olarak kullanabiliyorsunuz. Başlatalım. Başlat bakalım. Sesini duyalım bir de. Birçok yerde kötü yorumlar yazıyorlar. Tamamen Türk ürünlerini karalamak için. Devrini düşürmedik galiba. Yalnız. 1400 devirde. 1400 devirde olması pek uygun olmuyor ama. Evet, bütün makineler için 1000 deviri geçtikten sonra zaten bir sallama, titreme yapar. Şu an su alıyor galiba. 30 derecede yıkıyor. Kirli olmadıkları için fazla. Bu böyle acil durumlarda herhalde. Mesela bir üzerine acil istediğim bir kombin kıyafetin olmadığı zaman ya kirli da değmiş. misafiriniz geldi. Üzerine bir şey döktü. O an kıyafeti yok. Hemen yıkayıp kurutup kendisine verebilirsiniz. Geçen akşam Melike'lerin olduğu gibi değil mi? Evet. Şu an yıkamaya başladı değil mi? Yıkamada. Evet, yıkıyor. Bir de programı 15 dakika yıkayacak. Daha sonra sıkma ve kurutmaya geçecek. 15 dakika mı 12 dakika mı? 15 dakika yıkar dedi servis. Yıkamada o zaman yazıyor. Sesi de böyle. Şu an yıkamada. Bu şekilde. Evet, şu an su alma durdu. Normal standart sesi bu. Gayet de sessiz. Sadece çamaşırın dönme sesi çıkıyor. Durduğu zaman çamaşırın sesi olmadığı için de ses yapmıyor. Dediğim gibi bizim evdeki bütün ürünlerimiz Vestel. Bulaşık makinesi de Vestel. Şu an sıkmada. Sıkmadaki sesi bu kadar işte. Şu an 1400 devirde dönüyor. Çıkardığı ses sadece bu kadar. Evet, şu an makine çalışıyor. Başka ne özellikleri var Başak? Başka en önemli özelliklerinden biri gecikmeli başlatma özelliği var. Makinenizin saat ayarından doğru bir şekilde saat ayarını yapıyorsunuz. Daha sonra hangi saatte bitmesini istiyorsanız 23 saat sonrasına kadar ayar yapabiliyorsunuz. O saati yazıyoruz. Mesela diyelim ki sabah işe gittik 8'de, akşam geldiğimizde çamaşırlarımız yıkanmış bir şekilde olmasını istiyoruz. Akşam 8'de bitsin diyoruz. O başlatma saatini kendi ayarlıyor. Geldiğinde çamaşırların hazır oluyor. Hazır yani. Hazır, Çok evet. güzel.
Bu şekilde Ha, geldim bir daha atayım hazır olsun falan bir Öyle daha bir- yıkansın diye evet, uğraşmıyorsun. uğraşmıyorsun. Gayet güzel bir şey. evet bu şekilde. EcoTime özelliği var. Gece elektriğin ucuz olduğu saatte ayar yapıyorsun. Ha, 12'den sonra 12. ya da 1'den sonra falan Evet. daha ekonomik oluyor. Daha ekonomik oluyor bu Sessiz şekilde. komşulara da ses gitmiyor. Gayet sessiz. Gayet sessiz bir Birçok makine. yerde sesli falan diye Evet. videolar çekmişler, bir şey yapmışlar ama ya hatalı ürün her yerde çıkabiliyor. Bugün Evet. iPhone'larda bile yani en kral teknolojilerde bile çıkabiliyor. O ürün hatalı çıkmıştır. Servisine gönderirsin falan filan yani. Bunu uzatmaya gerek yok. Ürünü ya da markayı kötülemeye de bence gerek yok yani. Makinemiz gördüğünüz gibi kurutmaya geçti. Bir de şey sana 16. gönderdiler değil mi bunlar? Video gönderdiler, tanıtım videosu. Tanıtım videosu. Evet, çok da yararlı oldu benim için. Engelliler için de özellikle tanıtım videosunda engelli anlatıyor işaret diliyle. İşaret diliyle anlatıyor. Tabii, yazılı falan yazılı. da var. Evet, ben de izledim. Çok güzel bir videoydu. Güzel bir şekilde. Mesela Makinenin ekstra özellikleri falan her şeyi özelliklerinde anlatıyor. ben kuru temizleme özelliğini bilmiyordum. Videoda öğrendim. Kuru temizleme özelliği de var. Evet, hava ile Ha, temizleme, iyiymiş. kuru temizleme özelliği var. Bu şekilde. Yani daha ne olsun işte yani Türkler bir şey yapamaz falan gibi konuşmalar çok rencide edici. Yani kendi ülkelerinin Evet. ürünlerini vatan hainliğinden başka bir şey değil. Adamlar yapmış işte kardeşim. Yani param niye benim başka ülkelere gitsin? Sonra işte adamların sömürgesi oluyoruz. Bilmem neyi oluyoruz. Yani özellikle bu zor zamanlarda ben niye başka ürünü alayım ki? Yani kendi ülkemde yapmış adam en kralını yapmış. Daha ne yapsın abi adam? Daha ne yapsın? Yani paramızın ülkede kalması için, daha güçlü olmamız için kendi ürünlerimizi kullanmamız lazım. Bu kadar söylüyorum. Başka bir şey diyemeyeceğim. Gene takdir sizin. Yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Daha farklı düşünen arkadaşlar varsa. Bizim evdeki bütün ürünlerimiz Vestel. Şu an çekim yaptığım telefonumdan çekim yapıyorum. O da Vestel. Eşimin telefonu da Vestel. 6-7 yıldır kullandığım bulaşık makinesi de Vestel. Daha bir kere servis gelmedi. Ha demiyorum yok illa işte hiç bozulmaz etmez falan. İlla ki bozulur. İlla ki belli bir ürün yaşam döngüsü vardır ama sonuçta kendi ülkemin ürünü, kendi param cebimde kalıyor. Başka bir şey diyemiyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar.